Y aka institución COPROCA ukaxa, ñamakis inas mä juk'ita inacht'ayata, jikxatasiwaychi ukhamatwa qhanañcht'awayraki jilanaka kullakanaka, pero askichäwir sarañäni, khitinakas tuqin irptapxaraki, jilanaka kullakanaka, askicht'apiniñäni jistanampi, yaqhip pachanakax ukham jan walt'äwinaka utji ukaxa, gobierno central uksankirinakas uñakipt'apxsnana, kamachnas aka empresa ukax jan inacht'añapataki. Aka empresaxa juk'ampi, akax ñaw sarakina helantería, aka t'arwanakat lurt'ata, uka yanakwa lurt'apxarakin, anqax markanakaru pirmirjpacha jistanwa, exportación ukham sarantapxan, jichhasti, ukhamarakiw uñjasiway. Mä sarakiwa, 1300, akax khitinakatix accionistas jupanakaw uksa tuqinxa chikanchasipxarakta, ukanakaw inacht'ayat jikxatasipxarakin, ukaw jan askïkarakiti. Jilanaka kullakanaka, ukhamata katuqt'akipiniñäni, jilanaka kullakanakaw kankapxaraki, kullaka Venancia Vázquez, jupax purt'aniw khaysa provincia Pacajes, municipio de Calacoto, presidenta de Junta de Vecinos, ukhamarakiw jupas sarant'araki. Hermana Venancia, kamisaki, arumt'asiñäni, suma jayp'ukipan walikpin purt'aniwaytax. Buenas tardes, hermana. Walikiw kullaka Carla, aski jayp'ukipan, nayax jutas khaysa Calacot marka kullaka, nayax taqpachanir aruntasiñ munta, taqi patan qamaxpi, vecinos, vecinas, ch'iti vecinos, taqinir, taqinir, ¿no? Kunatix Calacoton waljani qamapta, hermana. Ukhama. Kunjamakiskis municipio de Calacoto, janit juyphintañ munkarak yaqhipaw tuqinakan, ñapini juyphintañ munarak, hermana. Ukhamaw kullaka, ¿no? Kunatix jallu purintaskan, jichha mä juk'it malxiw, kunjam jumasista, ukham juyphintañ munirakiw, ¿no? Pero yo pienso, hermana, con el de arriba va a haber y Exacto, tener fe siempre. Tener fe siempre, porque realmente, papita, todos queremos, hermana, ¿no ve? Eso sería. Walik sañäni, ukhamax achuqt'äwinakas utjakpanay uksa tuqinaka, producción agrícola uka walipin provincianakan suyatarak, ukampiki jakatsiraktan jilanaka kullakanak, yaqhipanakas aljt'asipxi uka manq't'asisinakwa jakasipxaraki. Kullaka Venancia, kuna amtäwimpis purt'aniwaytan. Walikiw kullaka, naya jutaskayät, ¿no? Yatir kullaka taqpacha, tíos, tías de la tercera edad, jumanaka jutapxataw, kunatis viernesaw banco purini, sariri, jumanaka yatxaptaw, ¿no? Kawkita oficinas de la alcaldía ukaru jut, las 9:30 qalltan paguir tíos, jumanaka awisasipxan jiwas, jupana, jumanakpur, ¿no? Ukaw mä punto kullaka. Ay, kunurus purt'an may kutimp? Jutaniw viernes 12 de enero. 12 de enero. Horas 9:30. Taqinit uka tuqir jutapxañanakapa, kunanak sapxart'asinwapxañanakapa. Bueno, taqini jutapxata, pagarakiw khaysa tíonakar, ¿no? Jubilados, rentistas, rentistas, magisterio, ¿no? Ukanakax jutapxarakispaw, ¿no? Yatxapxiw, ¿no? Entonces, ukan atiendeskiw bancox, ¿no? Entonces, jutapxam, taqpacha tíos. O apanisinipxarakiniw carnet, jupanaka yatxapxiw kullaka. Entonces, suyapxa, viernesa suyapxa, Banco Unión, alcaldían kullaka. Walikiw sañän taqpacha hermanos, hermanas, jumanakax ukhamax khitinakas kurt'asiñ munapta, banco sariri uksankirinaka ukankapxarakini, 9 chikatani alwa pachata, khaysa municipio de Calacoto tuqina, jutiri viernes 12 urunak saraxkipan aka phaxsita, ukhamax jawillt'ataw taqini sañän. Yaqhasti, hermana? Walikiw kullaka, yaqha puntosti, yaqha punto, ¿no? Hermanas, vecinos, vecinos, les hago un comunicado a la Asamblea General que vamos a llevar el 14 de enero, la primera reunión de este año. Y a todos les pido que estén presentes, tanto residentes también de las comunidades. Hermanos, ya es hora de que trabajemos, no podemos estar sigue postergado. Y tanto les digo, ese día estén, no falten, porque es muy importante la presencia de ustedes. Y también estaremos de costumbre en el lugar, en la Plaza 15 de Agosto. Trataremos los temas muy importantes ya, como les digo, vecinas, vecinos. Les estaremos esperando también todo el directorio. Walikiw jumax taqin uka asamblea jach'a tantachäwir phuqt'añänampi, yaqhipachanakax jani purt'añ yatipxarakit, ukat jupanakatak multa utjkit janirakicha. Bueno, hermana, se dice, pero no cumplen, ¿no? Pero yo lo que más bien les puedo decir, hermanas, vecinos, hagan conciencia, tienen que tratar de estar todos para que realmente llevemos, pues, nuestra asamblea, como decía, para el bien del pueblo, ¿no? Aquí no tiene que haber interés personal. Entonces, eso es que yo, hermana, estaba viniendo a visitarle para comunicarle a todos que del pueblo de Calacoto, Kunanakats arxat'awayañän, hermano, uka tantachäwin. A ver, un punto, hermana, estábamos personería jurídica, que ya tenemos la carpeta para entregar a la persona que lo va a hacer el trámite, uno, ¿no? Y también tenemos otro, es ya hacer trabajar nuestro cementerio, la ampliación, porque con las enfermedades de anterior ya está lleno, entonces estamos haciendo también, se va a hacer la ampliación y otros más donde se le avisaremos en la asamblea, hermano. Waliki, ukhamax taqpach hermanos, hermanas, aka municipio de Calacoto marka, Calacoton jakasipxarakta, mä jach'a tantachäwir ukhamax purint'añäni, ampi, yaqhipachanaka qhipaxat arusiñanakakiw utji, kunapachatix jan purt'awayapktan ukkhax, kunasta arustan, thuthistan, jay ukhamatampi, ukhamaspan, akhamañapänaw sasin, pero ukapachan wakisiw arst'asipxañanakasa uka tantachäwin, janipin qhipartañänit, hermanos, hermanas, residentes jupanakas kikiparakiw ampi, ukankapxañanakapa, ukhamax taqpachaniw ukar purt'añän sasinwa jawillt'anapxaraktam. Hermana Venancia, kunampich arst'awayañäni. Eso sería, hermana, ¿no? Tal vez me he olvidado más antes saludar a las nuevas autoridades, donde el jueves es la posesión de nuestro querido hermano Marca, ay, me he olvidado el nombre ahorita, Max Torres, ¿no? Entonces ahí también se van a posesionar los jilires y también seguro ahí todos van a estar y estaremos también acompañándole, hermano, y también un saludo a las hermanas autoridades, concejal, también al alcalde, porque tenemos que trabajar este año. Claro. Hermana Carla, eso es lo que Waliki. sería. Waliki, kunjamakis alcaldex irnaqaway, askinjamakit. Así es, hermana, está nomás también, entonces ha dicho que este año se va a trabajar y entonces ojalá, pues, que esperamos que cumpla, porque también el cargo no es eterno, pues no nos compramos, ¿no? Ya va a terminar mi gestión, yo también tengo que dejar otra persona también que se van a elegir, ¿no? Entonces, espero como este año cumplir lo que tenemos ya hablado, entonces luego ya también otra persona va a entrar. Este año más usted va a ejercer. Este año son 2 años, yo me había posicionado en comadres, que siempre me voy a acordar. Ay, qué día de las comadres. Entonces ya viene también comadre, ya va a ser 1 año, luego al otro ya es otra comadre y termino. Ah, ya. Sí, ah, qué bien, hermana. Entonces yo ahí también voy a hacer llamar, donde también todos pueden hacer, ¿no? Porque hay veces uno no sabemos, pero se aprende, ¿no? Entonces todos tienen derecho de hacer también cumplir, ¿no? Con la vida orgánica. Entonces también le estaré visitando, hermana, en otra oportunidad. Gracias, hermana. Waliki, muchas gracias, hermana Venancia. Yuspajart'atata ukhamat purt'aniwayatamata. Walikpin, kunjanis jilata Martín kukanikitixa, sas jach'iniwaytan. Muchas gracias, hermano, walikpini. Ay, muchas gracias. Mira, ukhampach jaytawajapxistan. Muchas gracias, jallalla sañani. Muchas gracias, hermana Venancia.